Badäk, ɣɔn ɛmɛ, ɣɔn ruɔ̱n 2014, jɛn i̱ ɣɔn jɛ. Nɛmɛ kul wun ɣöö to dee ɛn student dee jɛ kuɛn, ko dee kulɛ tekɛ cuɔp luaac mi ro̱ŋ kɛ latdan dee lat ɣɔn. Mi guic kɔn guɔ̱mɛ, ca choice ni kiɛ ti ba mek ca kɛ ŋun, jiäkni ba mek. Ɛ tuɔɔkä a kɛ ba kɛ ca kɛ da ca kɛ ŋun. Ɛ guic kɔn ca guɔ̱mɛ ca jɛ cuth luɔt kɛn ɣöö to ji̱n puɔ̱nydu bä, jiäkdu mi ci jiäk, bi jɛ cuth ɛ gɔaa. Mi ci rɛw, mi ci wä nyɔk lo̱k kä ci go̱r bin dɔ̱ŋ di ji̱k da guɔ̱mɛnɛ, bi da bi cuth bin, bi cuth la mi bo̱r nyɔk. Ko run ci computer ci wi̱cdɛ cɛ bi nyuɔ̱ndɛ. Ɛ bɛ lo̱k rɔŋ ni ji̱ ki bɛ jɛ moc kɛ zero, ko computer la wi̱cdɛ nyuɔ̱n. Ji̱ŋ dar mi cak lath wi̱c mi dan mɛ jɛn wi̱cdɛ nyuɔ̱n bä. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi duni bi cuth jɔɔr ɛ gɔaa ɛ ba mi bo̱r kiɛ ba mi balaŋ. Guɔ̱m bi computer ŋa̱c wä nɛmɛ ci ka̱n kuany. Bɛ wun mɛŋni mi naan ci cuth la mi car nɛmɛ jɛn guideline dɛ ki instruction dan in kua wun la jɛ wiak kɔc kɛ jɛ. Mɛni ji̱n bɔ bi go̱r bi guɔ̱r ko ci bi fail, ni di ŋuan fail kɛ jɛn mistake tɔɔt mɛni. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu go̱r to bi fail kɛ mi ci jɛn dan in ci la lɛt. Go̱r bi kuany kɛ lɔc mi ci pal piny kɛ lɔc mi gɔaa. Ca lar nɛ, mɛk ji̱ kɛn gua̱a̱n jɛn kä thi̱n ti ca ŋun piny ti ɛ kɛn kä kɛl wä kɛ jɛn da̱r ɔ. Kuɛn nhiam. Nyɛ luaak kɛnɛ kɔaŋ cikɛ da̱c yiër ni pan kecɛ. Nyɛ luaak kɛnɛ kɔaŋ cikɛ da̱c yiër ni pan kecɛ. Kɛ ca ba̱ny jɔɔk duŋni ɣöö dee kɛ dee yi̱k ti thi̱n, kor cikɛ guɔ̱mɛ. A, wee, ba, wee, ca, wee, da, wee. Ala jekdɛ ɛ wee. Nyɛ luaak kɛnɛ kɔaŋ cikɛ wä yiër ni pan kecɛ. Thiec ɛn rɛwdɛ, ciɛ mi ba da̱c ca da̱c thi̱n ni wal. A, luaŋ, ba, luaŋ, pal, ca, luaŋ, pɛl, da, luaŋ, pɛl. Mi ci guici jɛ thiec ɛmɛ, nyuɔth kɛ ni ɣöö ciɛ mi ba luaŋ ca pɛl thi̱n wal. Di lar pɛl thi̱n wal, duŋni ɣöö jekdɛ mi jekdɛ, ɛ ɣöö da ɣöö ciɛ mi ba luäŋ ca pal thi̱n ni wal. Ɛ lo̱o̱n tɛ mɛn bi kɔn jakä ɣöö jekdɛ a di guɔ̱mɛ kiɛ da, ɛ ɣöö luäŋ thilɛ luäŋ dɔ̱diɛn mi te guɔ. Jekdɛ ɛ luäŋ kɛnɛ pɛl. Kä pɛl ɛmɛ ci correct, ci correct. Dee lar to ciɛ mi ba luäŋ ca pal thi̱n ni wal. La ci pɛl ɛ pal. Lo̱o̱dɛ tekɛ ti bat jekdɛ ɛ da. Kɛ thilɛ luäŋ dɔ̱diɛn mi ca gɔ̱r ti ti kɛn diaal ɛ luäŋ, luäŋ. Kuɛn in diɔ̱ɔ̱diɛn. Gua̱a̱r ɛŋu cia da̱c inɛ? A, jiɛny, ba, jiɛny, ca, jany, da, ja̱a̱ny. Di naŋ di gua̱a̱r ɛŋu cia jiɛny inɛ? Ala ciɛ jiɛny, kä ciɛ jany, kä ciɛ ja̱a̱ny, ɛ jiɛny. Ala ɛ ni da̱rä kiɛ ja̱kɛ ɛ kɛ nya ɛ jɛ la jiɛny. Gua̱a̱r ɛŋu cia jiɛny inɛ? Jekdɛ ɛ ba. Kuɛn ɛn ŋuandiɛn, diŋ can, kɔma, da̱c ni kä kan kan. Diŋ can, kɔma, da̱c ni kä kan kan. A, bi, ba, bi, ca, bia, da, biey. Guɔ̱m thiec kɛ ni ɣöö diŋ bi nɛy kä kan kan. Diŋ can, bi nɛy kä kan kan, jekdɛ ɛ a. Kuɛn ɛn dhiecdiɛn, deŋ. Ca ji̱ da̱c ɛlɔ̱ŋ, ɛn walɛ lual ka̱a̱ŋ. Deŋ, kɔma, ca ji̱ da̱c ɛlɔ̱ŋ, ɛn walɛ ɛ lual ka̱a̱ŋ. A, gur, ba, go̱o̱r, ca, go̱o̱r, da, go̱r. Jekdɛ ɛ go̱r. Deŋ ca ji̱ go̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ ɛ ka̱a̱ŋ, ɛ lual ka̱a̱ŋ. Ɛ jɛn jekdɛ mi nan ji̱ kɔn ji̱ guɔ̱m ɣöö to ɛ go̱r. Ci go̱o̱r, kä ci go̱o̱r, kä ci gur. Question ɛn bäkɛliɛn. Nyɛ bo̱th jälɛ kɛ bi̱i̱ mi rɛp yɛl. Ɛn riet ɛ ca tharɛ kɛk ɔ lotdɛ ni ŋu? Ca ku lar riet ɛ la tharɛ kɛk ɔ lotdɛ ni ŋu? Nyɛ bo̱th jälɛ kɛ bi̱i̱ mi rɛp yɛl. Riet ɛ la tharɛ kɛk ɔ lotdɛ ni ŋu? Kiɛ riet ɛ ca tharɛ kɛk ɔ lotdɛ ni ŋu? A, bi̱i̱ mi rɛp rɛp. Ba, bi̱i̱ mi yɛl mi rɛp rɛp. Ca, bi̱i̱ mi dak yɛlɛ. Da, bi̱i̱ mi yɛl mi ci dɔŋ. Mi guic kɔnɛ a lo̱c ɛ rɛp yɛl Ala luɔt kɛ ni ɣöö jɛn ɛn biɛlɛ ci mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ duey. Jɛn cɔali jɛn bi̱i̱ cɛ lath puɔ̱nynɛ dak yɛlɛ la yɛlɛ kiɛ biɛl ɛn tekɛ jɛ ɛ biɛl mi dak dak mi lɛt ciɛ dee duɔ̱ɔ̱r dee nɛn thi̱n dee biɛl dee nɛn thi̱n. Jɛn cɔali ɛ bi̱i̱ mi dak yɛlɛ ciɛ bi̱i̱ mi yɛl mi rɛp rɛp. Ciɛ bi̱i̱ mi rɛp rɛp kɔ mi ca wee bi̱i̱ mi rɛp rɛp, which mean that jɛn ca kɔc ɛ lo̱ rɛp ɛ lo̱ŋ ɛ lo̱ dee raan dee nɛn kui̱c ɛmi. Duŋni ɣöö ca thi̱n ni ɣöö ito dee raan nɛn kui̱c ɛmi thi̱n kɛn ɣöö to ɛn bi̱i̱ cɛ lath ala kalarɛ kiɛ biɛlɛ. Ci jɛn kɛɛliw ca tha̱a̱nɛ ca ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r. Kun ci nɛ bärɔwdiɛn. Nyal ɣɔ̱ɔ̱r ban jek nyamaar ɛ ci tetdu to̱o̱l. Rietdɛ ca tharɛ kɛ kɔ lotdɛ ni ŋu nɛmɛ. Ɛ nyal ɣɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö kɛ ca muc kɛ kam jɛn kuɛnɛ jɛn ɔ. Nyal ɣɔ̱ɔ̱r ban jek nyamaar ɛ ci tetdu to̱o̱l. Rietdɛ ca tharɛ kɛ kɔ lotdɛ ni ŋu? A ɛ ci dap. Ba ɛ ci li̱w. Ca ɛ ci dɔŋ. Da ɛ ci tëë gua̱r. Mi guic kɔn ɣöö ca wee ŋak ɛn ɣöö te bi kɔn jek ɛ ci tetdu to̱o̱l. Dee kɔn guic bä ɣöö te mi guic kɔn jek kɛ proverb kiɛ mi par raan bä mi ci raan jek ɣöö te ci tetdu to̱o̱l. Ala ram jiök raan ɛ ci tetdu to̱o̱l. Sometime di ni guic ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö te mi ci muɔ̱ny na ci kulɛ pɛl dɔ̱ŋ jɛn dee yɛn mar kɛ dɔ̱ŋ la na la kɛ ŋɔ la moc. Kɛ tha̱a̱ŋ guäthni bä. Mi ci raan jiök to bi kɔn jek ci tetdu to̱o̱l. Ɛ jɛn ɣöö ɛ ci dak nath. Ɛ ci dak nath ci tuɔk jɛn dee guic ɛn. Mi ca raan jiök ŋak ci tetdu to̱o̱l, lotdɛ ni ɣöö ŋak ɛmɔ jɛn economically cɛ na moc. Jɛn luɔt kɛ mɔ. Ci ɣöö to̱o̱ cɛ tekɛ gua̱r kiɛ cɛ tetdɛ. Duŋni ɣöö ko ɛ jɛn question ca thiec ɛ mi ca lar nyal ɣɔ̱ɔ̱r ban jek nyamaar ɛ ci tetdu to̱o̱l. Rietdɛ ca tharɛ kɛ kɔ lotdɛ ni ŋu? Ɛ mi kuɛn kɔn kɛ ɛ ci dap, ɛ ci li̱w, ɛ ci dɔŋ, ɛ ci tëë gua̱r. Ɛ lo̱ jekdɛ da̱a̱ ɛ ci tëë gua̱r. Duŋni ɣöö ci jɛn correct dɛ. Luɔt kɛ ni ɣöö to̱o̱ ɛn ram ɛmɔ mi kuran la jiök ban jek ci tetdu to̱o̱l ɔ jɛn cɛ na mocɛ. Kä ɛ ram ɛmɔ mi cɔal i̱ nyal ɣɔ̱ɔ̱r ɔ la na la ka mocɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kuɔl ɛ go̱o̱r ɔ ko̱ bi kɛn kula jäl kɛɛl ɛn nyal ɣɔ̱ɔ̱r bɛ muɔ̱ny nath bɛ jɛ pɛl. Ɛ jɛn luɔt ɣöö ci tetdu cɛ to̱o̱l ɔnɔ. Kiɛ ram mi ci na ɛ moc ɛ jɛn cɔal ni economically cɛ yio̱w cɛ ka thop kiɛ kuak kiɛ ŋu cɛ na moc ɛ jɛn da̱a̱n luɔtdɛ. Ɛ mi kɔn kä question ɛ bädäkdiɛn. Gat kɛ gurɛ cu ruac inɔ kɛn lony li̱w. Ɛ riet ca tharɛ kɛ gɔ lotdɛ ni ŋu? Gat kɛ wurɛ cu ruac inɔ kɛn lony li̱w. Ɛ riet ca tharɛ kɛ gɔ lotdɛ ni ŋu? Ka thi̱n tekɛ thi̱n ti gɔw lɔŋ mi gui̱n ɔ. A bi luäk kɛ lony. Ba bi lony kulɛ muɔ̱n. Ca bi gɔny. Da bi jek. Mi ca lar kɛn lony li̱w ɛ. Sometime mi guic kɔn kɛ time i̱ dan pek kɛ ruany ti la lat kɛ la lar kɛ ɣöö to wurɛ kɛn yandɛ, I mean, kɛn yaŋ li̱w kiɛ something like that la ram mɔ cɛ ji̱ dak ci jɛn. Duŋni wurɛ kɛn yaŋ li̱w kiɛ kɛn lony li̱w kiɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r li̱w bä. Luri ni ɣöö ji̱n ɛ bi jek ɛn ɛmɔ. Bä ji̱ jek ɛ jɛn lot riet ɛmɛ jɛ ɣöö mi ca tharɛ kɛ kɔ kɛn lony li̱w. Gat kɛ wurɛ cu ruac ɛn ɔ kɛn lony li̱w. Riet ca tharɛ kɛ lon ɣöö bi jek ɛ jɛn lot riet mi ci nɛmɛ jɛ. Ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ bia li̱w ni kɛn bia ku wurikä. Ŋuan kɛ lo̱ŋ. Duŋni ɣöö ɛn mi tɔɔt cɛ rial kä kɛ jɛn guɔ̱m then bia cu jek ɛ jɛn mɛn da̱a̱n ca nööŋ kä class bädäk rɛy wec guɔ̱ɔ̱k kä Gambɛl kiɛ.